Nyob zoo na tsoom phooj ywg, nyob zoo hnub tshiab na. Hnub no yog hnub thib ob, nag hmo kuv kuj tuaj ib hnub lawm. Hnub no kuv rov qab tuaj dua na. Hnub no ces poj niam tsis khoom tuaj na, kuv tuaj ib leeg. Hnub no kuv tuaj txo yas thiab tuaj khawb kab ntoo thiab na. Peb saib, no yog hlais peb riam plaub riam na, yas qhib tshiab. Tsis los txab kiag tsoom phooj ywg sawv daws. Lub caij no tsis yas tsis tau los txab kiag na, sov lawm thiab deb deb ces tuaj hlais tsis laib tsaus ntuj na ces pheej hlais nruab hnub no xwb. Noj tshais nram tsev tas mas tuaj, tuaj txog pem no mas tuaj hlais ces lig lig ces tshav kub kub tsis los txab na. Tab sis mas yog laib li 700 no ces laib li 17 los yog 15 lab, 16 los yog 17 lab no 700 kis lus na. Tsis luv 16, tsis luv 15 lab nce rau 17 lab ntawd, yog laib cuaj hnab 10 hnab na. Ces koj laij tias 700 kis lus no laib npaum li ntawd, ces ib lub hlis no koj ib niam txiv na, koj hlais ib lub hlis no ib xuj no yog 15 16 lab na. Ib lub hlis no koj hlais muaj ob xuj, koj muab sib npuaj me ib xuj 15 16 lab, coj los sib npuaj tawm yog 30 tawm lab toj ib lub hlis. 30 tawm lab toj ib lub hlis ces hais rau nej tias cov ua nom ua tswv ces poob qab yus na. Twb tsis tau hais txog ob peb phav, nyuam qhuav hais ib phav tsob xwb na. Ib phav tsob ces laib 30 lab toj ib lub hlis. Tab sis yog leej twg muaj av ntau mas yeej meem cog ntau, ho kuv ces tsis muaj av ces kuv cog laib plaub phav tsob na, plaub phav thiab 200 tawm tsob. Thaj no yog thaj 2019 kuv cog, 2021 kuv cog ib thaj thiab na, ces 2024 kuv rov qab cog ib thaj thiab na. Ces txhim tau tias kuv ua laib peb daim ntoo yas, daim thib ib no yog 1260 tawm tsob, daim thib ob yog laib 1800, ces twb yog muab laij los ib phav npuaj ib phav ces twb ob phav na, 200 npuaj 800 ces twb ib phav ces twb peb phav na. Peb phav tawm me ntsis os, ces xyoo tom qab kiag uas xyoo 2024 ntawd, kuv rov qab luaj laib daim ib qho cog laib 900 tsob kiag na, 900 tsob ces nim no muab laij hais tias plaub phav tsob na, kuv ua laib plaub phav tsob. Ces tam sim no kuv qhib riam no yog npaj hlais ib phav tsob uas xub cog ua ntej na. Ces xyoo, ob xyoos tom ntej ntxiv ces hlais 1800 tsob ntawd ntxiv na, hlais 1800 tsob ntawd ntxiv. Ces tsib xyoos tom ntej no ces hlais nim no 900 tsob ntxiv thiab na. Ces thaum hlais tag nrho plaub phav tsob yas no lawm no ces tsoom phooj ywg sawv daws, xav liaj tias ib phav tsob no toj 20 lab na. Plaub phav tsob no muab khu 20 seb tawm cas, ib xuj no laib tab xub tsis luv ntawm 60 70 lab toj ib xuj na. Ces ib hlis no laib txog pua lab nyiaj nyob hauv ne. Tsoom phooj ywg sawv daws, nej cov uas tseem tsis tau ua yas ces kav tsij npaj siab ua, ho lawv cov uas twb muaj yas txo lawm es yeej ua laib ob peb phav tsob ces niaj hnub no lawv tsis txo, lawv nyob hauv tsev muab rau cov uas hluas uas tsis muaj yas txo los sib faib nyiaj xwb ne. Koj ua ntau npaum cas mas zoo npaum ntawd. Koj ua laib 20 30 phav tsob los haj yam zoo, rau qhov hais tias koj ua tau ntau, ces lwm hnub koj tsis txo li, koj nyob hauv tsev tos muab rau neeg txo 15 hnub twg ces koj mam li xes npis seb thaub ko thaub qhom no hlais laib pes tsawg pua kis lus no xwb na. Laib pes tsawg lab ces ham kheej, ham ob ces faib lub nrab ces lawv hlais laib 30 lab ces koj laib 15 lab, lawv hlais laib 15 lab ces koj laib 7 lab 5. Ces nyob li ntawd xwb tiag, tsoom phooj ywg, lub neej ua liaj ua teb ces ua no xwb na. Nej cov uas tseem tsis tau ua yas ces kav tsij npaj siab ua na, cov uas txiv los yog cov noob noob sawv daws. Ho cov niam cov txiv cov tij laug uas nej twb ua yas lawm los kuv ntseeg hais tias nej yeej kheev ntsib tej yam uas tau nyiaj zoo zoo li no los lawm. Yav tas los thaum kuv cov yas tseem me kuv tsis tau txo no kuv txom nyem kawg nkaus, ua zog xwb ib hnub ib xees tsib, twb tsis muaj zog rau yus ua thiab, nyob nyob tsheej hli lawv mam li ntiav ib nyuag hnub, koj mam mus ua ib nyuag hnub zog, laib ib nyuag xees tsib los. Tsheej hli koj mus ua ib ob zaug ib ob hnub zog xwb, koj tau ib hlis no peb plaub xees nyiaj xwb, ces txom nyem os na. Tab sis mas dhau qhov no mus ces kav tias nyiaj yuav roj yuav ntsev noj tsis tu ncua lawm, thiab yuav npam xov tooj na. Ho tham dhau qhov ntawd kuj los mus rau nej cov muaj lag muaj luam zoo, es ua lag ua luam lawm los nej kuj txhob sau ntawv tej yam uas tsis zoo rau hauv no thiab, vim kuv tham no mas tham xab phob cov uas tseem tsis tau ua yas na, ho tsis muaj a xij dab tsi thiab yeej txom nyem mas yeej txom nyem, ua liaj ua teb los yeej tseem txom nyem tsis muaj lag muaj luam ua na. Ces nej los mus ua teb yas li no xwb na. Ho cov tub lag tub luam uas muaj lub laj lim tswv yim zoo, ua lag ua luam lawm, muaj nyiaj muaj txiaj lawm los thov zam txim ntau. Tham li no tej zaum nej kuj yuav hais tias twb tsis npaum li nej ua lag ua luam thiab no, tab sis mas kev ua lag ua luam thiab kev ua liaj ua teb no mas nws yeej sib txawv na. Ces yog peb cov ua liaj ua teb no ces yog leej twg tsis ua teb yas ces teb ntoo yas no ces txom nyem na. Ces tham li ntawd rau nej sawv daws, cov noob noob es txi sawv daws, nej cov uas npaj siab ua teb yas no ces rau rau siab ua na, rau rau siab ua. Txom nyem li rau lub xyoo xya lub xyoo xwb ces tsis txom nyem lawm na. Mob xum rau cov niam txiv uas nyuam qhuav sib yuav tshiab na, nej tseem txom txom nyem ces nej kav tsij los mus ua teb yas. Cov uas nej niam nej txiv yeej txom nyem, yeej tsis muaj lag muaj luam rau nej ua, yeej yog ua liaj ua teb xwb no ces kav tsij los mus ua teb yas kom tej niam tej txiv muaj av ntau li cas rau yus ces yeej mus ua kom ntau thiaj li ntau tau, kom pw koj cov yas nyob thaj